Lamsogo jotono, hwnkhe chwng tini shooting khlaina phaijak yang bo sap sap tongnai di. Yang rogo kwlai hwnkhe waisa se tower yang o. Hello. Hello, hello, guys, hello. Hai rogwi tongna kok. Good morning. Hwnkhe tini tamni bagwi phaima sagadi kisa. Onek oro phai kisa tongthokma hai wng tongthuo. Tongmani de. Chini shooting chengnani dige thang tongo. Yango tabuk manwi rok thik khai tongo. O, kwchang jagwi khaini khusur laijakma. Kwchang jagwi. Onek marwng tongno. Tang pagri sorok saga dako. Okay, o kisa. Aphuru chwng bokhorok musongjak ba. Dako khuluk phunuk ora ang. Koibar thik saga dako no jaga. Thwimani khe waisa thwio. Chwng time pass bahai kati lai tabuk. Bari. Wah, dalam nung phasa si. Wah, masuk. Ya, giro ta. Gao phasi kan thar, ya phasi kan thar. Hey. Again sera khe thungo tabuk chwng. Yapri, yapri. Wah, ma. Wah, ma. Aku pernah mana teh? Wah, wah, ma, sukjak. Sukjak thaka, wah, mar kata bo. Kari di. Kari di, na. Abte bu bakari ar. Wah, wah. Awa, ikin ma ko. Yan bari tomori pa. Wah, betul soya se. Mura. Engka mo khela pali liya tini hasi. Tini sa beri tiro. Aste aste guri de ko. Wah, wah. Yo yan bar se. Bo, bo kok khana. Bo khamo? Yo khana. Wah, wah. Na ya. Wow, maya khasa muri thaka. Last, last thang thang sini. Last thang thang sini. Bo, man bo mo. Nini abo tei paisina haja se. Gini lama kha. Lama kha bagi. Se pura borok phirwng nai. O, asa mara tori. Phirwngjak kha pura. Nangdi, nangdi thango. Twlangnai, twlangnai, tok mai. Ar toling mara bo. Beri chong. Thap thang je ba. Cholo. Bag bai thangmo. Shooting ako pai tabuk chwng mai chana hwnwi phailaikha. Ang porishrom chair rok twi ma tongkha, porishrom khlaiwi. Ang khe yang bag kotorma twijak. Kisa mai chalaina hwnmani. Ang tei bum hai jokha. Chai kotor. Chai chok tongo. Busung tongo. Mai chayagwi chwng tabuk iko rest khai tonglaio. Tamo pagri sojagwi ya ulo misiri. Tam naibe. Tam pura sera lomjak hai le. Ka mai chawi jora bo kisa rest khai tonglai tabuk.